Sudah berobat sana-sini batuk nggak kunjung sembuh? Banyak banget orang mengira batuk menahun terjadi hanya karena radang tenggorokan. Padahal faktanya, batuk menahun terjadi juga karena masalah paru-paru dan asam pada lambung yang naik. Banyak orang berpikiran batuk menahun sudah pasti nggak bakal sembuh. Tapi faktanya tidak begitu loh. Batuk menahun bisa sembuh dengan konsumsi Etavit. Kenapa harus Etavit? Etavit menetralisir asam lambung agar tidak naik pada kerongkongan. Bahan-bahan pada Etavit diformulasi dengan bahan ekstrak alami yang mampu menyembuhkan batuk secara menyeluruh. Masih nggak percaya Etavit bisa sembuhin batuk menahun? Nih, sudah banyak loh konsumen yang merasakan manfaat Etavit dan mereka bisa sembuh. Mereka sudah berhasil sembuh dari batuk. Sekarang giliran kamu. Yuk beli sekarang dan dapatkan promonya.